Pini Diphu Ru Semson Sing Ingti amir biri athengno along APHLC atum pen kachesongpon. Pini Diphu District Congress Committee Hall along karcho amei padopon. Langvoku ahavar kedo Kanya Kathar arong alongle alamki keklang aphuthak Democratic People and Organization Alliance mate thihek pen DPOA asong japo atum kahum. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon itha. Pini Thangthang niphai 21 arni APHLC atum pen pini Ru Semson Sing Ingti amir biri along separate voter list lapen for contempt of court aphuthak kachesongpon. Laso kachesong along pherangke atum aphan nangkethandun ateng ke BJP atum ke-un-e aphuthaksi kachesong pini padoponlo. Alanglitum kiri ke Karbi Anglong Autonomous Council separate voter list lapen Karbi Anglong Autonomous Council land laws konatlo pu heihui jongdamsi laso kachesong pini pado nangkoklo. Diphu pen birta nangpale reporter Biswajit Biswas. Justice, justice, justice. By the Karbi Anglong Autonomous Council. Give us the proof. Don't just simply say in the air that the governor has rejected these rules. Don't just say in the air. Give us the proof. That today we are saying that the BJP, Team Karbi Anglong, and the CEM himself is a big failure. That is why we are organizing a protest demonstration here. That's all. Alangli along jakong ave. Yes! Alangli along jakong ave. Ave, ave. Dak ke alangliphan ke rat si kapahai ke. Rat kapahai ke longri 10, longri 20 jordetnoi pu lagi pu kali. Kali, kali. Dak akhei aphan raikom nangji pusi alangliphan ke kachetoidun. Ta pini arni nangkeklem abang ke ha Delhi rongsopi ansi jortekangdet. Abinong ke dak Karbi Anglong Autonomous Council along, dak constituencies do-an along keche kebe aphan piji ma pipe ma, laso alamrai ke council alongsi en nangji ke, dak Diphu. Ha Delhi rongsopi an kedam nangji kenang ave. Lake alanglitum ke kethekthe apotlo. Neli pangbar dam ingtung. Isi a-school along lo thekthepin, lo charlipin aphansi teacher appointment master kipi atenglo. Dak ta Sixth Schedule thekthepin aphansi dak District Council kapachari pulotangte lo thekthepin aphansi school along lo pathan atenglo lake. Tangte hala puson a-school along komatne osomar lo kacharli aphan chotoidun hai ma? Hello. Ha helo ke di. Lo thekthepin master kethan along ke. Lasi donmarli, rapmarli atum Karbi Anglong along ta Sixth Schedule ke thekvek nangpo. Thekthepin aphan dak kachetoi ke ale avelo. Lasi pini arni Karbi Anglong rat do-an aphan tame tribal kedo-an aphan choningrilo. Nanglitum non la APHLC ke lake ningjedaklo. Arlo athak ta thang kacheprek avelo, ningjedaklo. Karbi Anglong ke lake tribal area lo. Tribal atum do-an si dak ke do-an avarsai ta ilitum apharman lo. Mo ansi voter list along keche kebe amen avelo. Tribal atum detlo pulotangte ilitum Karbi angbong, tribal angbong ta election chedan nang halaso arni ke. Sita non abang ke keche kebe amen plengset arni abang ke ilitum isivet asong along donang lapen keche kebe amen an ingthan-er aphi tribal atum ansi dochot aphi an le ilitum ington nang. Neli puji pu abang ke. আছে। আমাৰ কাৰণটো চৰকাৰে বুজিব লাগিব। ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আমাৰ যিটো ইছ্যু আছে, এইটো বুজিব লাগিব। আমাৰ x chief minister Prafulla কুমাৰ মহন্তই আছাম এছেম্বলিত কৈছে যে কাৰ্বি আংলঙত যিটো প্ৰটেষ্ট চলি আছে, ষ্ট্ৰাগল চলি আছে, যে নন ট্ৰাইবেলৰ নাম কাউন্সিলৰ ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা কাটিব লাগে বুলি কৈছে, এইটো ময়ো মানিছোঁ বুলি ক'লে প্ৰফুল্ল কুমাৰ মহন্তই। কিন্তু তেখেতসকলে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে যে 1951 আগৰ পৰা যিবিলাক আছে, ট্ৰাইবেলে হওক, নন ট্ৰাইবেলে হওক, এইসকলক ভোটাৰ লিষ্টত নামটো হ'ব লাগে বুলি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে। সেই গতিকে গোটেই কথাখিনি চালে আমাৰ যিটো দাবী, এইটো according to constitution, this is very clear, crystal clear. আৰু আছে frame rules under paragraph 2, sub paragraph 7 of Sixth Schedule. This is very clear. আমি হাইকোৰ্টত PIL দাখিল কৰিছোঁ, দাখিল কৰিছোঁ। হাইকোৰ্টে অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিলে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে 3 মাহৰ ভিতৰত, according to paragraph 2, sub paragraph 7, ৰুলছটো বনাব লাগিব বুলি অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিছে। This is also very clear. তাৰপিছত panchayat not applicable in tribal areas. তাৰ মানে State Election Commission-এ notification দিছে যে State Election Commission-এ council-ৰ যিটো election আছে, এখেতসকলে পাতিব। কিন্তু আমি কৈছোঁ, State Election Commission-টো বনোৱা হৈছে under section 114 of the Panchayat Act 1994। আৰু এইটো এক্টত, পঞ্চায়ত এক্টত ছেকশ্যন 1 একদম প্ৰথমতে লিখিছে যে Panchayat Act shall extend to the whole of Assam except tribal area. তাৰ মানে পঞ্চায়ত ৰাজটো গোটেই অসমত exercise Pini Thangthang niphai 21 arni Diphu District Congress Committee Hall along adap porphai 11 pen Shri Sum Ronghang aphan akimi arpu kebak pen alangliphan karchopon. Labangso karcho amei along nangkachetongdun meiphu Biren Singh Ingti, Bidya Singh Rongpi, Ashok Teron, Mongve Rongpi, Klengdun Ingti lapen ongdung arat atum nangchetongdun. Union list alongsi kapuri. Lake state list kali, concurrent list kali. Lake union list. Te union list central government atum pen permission enpo. Small small pocket, small small mines and mineral. Lake laso ke ne abangke block wise si permission, permission pilo putangte state government atum klempo, state government atum methang corporation do, open ta pime, open auction ta pime. Lasi halaso ateng pensi latum non ke mines and hini government corporation do. Halatum a through di, pensi tangke general auction pensi. Lasi council ta rideng ave, power ave, state government ta power ave, state government atum abangke just halatum local small small coal block hedi, ba mineral, mines and mineral block. Lahai pinchongsi, laso chot keklem chot. State government atum ata nongsi klemji pulo tangte, bylaw osomar nangji, bylaw osomar pensi, lasi dealers rule, rules osomar det pensi, lasi paklem. Pan aningkan rules asomar, dealers rule, mines and mineral dopiklo dak Assam along. Karbi Anglong, Dima Hasao dopiklo, Tinsukia district dopiklo, Goalpara district dopiklo, Dibrugarh district dopiklo, Dibrugarh dolo hai, jangthu pine pine home mineral. Thangthang niphai 21 arni Borjan constituency angkang kedo Langvoku ahavar Kania Kathar arong alongle alam ki keklang. 2003 aningkan Kuki pen Karbi aron kethur ahut rong pen benangsi Manja adung an relief camp do nangkoklo. Nonke pejo pen rong asor atum amena alongle along kachedam ahut ke ahemphu klangroklo. Komane pangthek thekthe abangphusi inut Sonju Phangcho aphan chojor inghudetlo pusi chinipon. Kania Kathar arong asar pen nangkethandun ke Karbi Kuki aron chepholok ahut relief camp kedo aphi komatne chojor inghudetlo. Non abangke longle kenam Sonju Phangcho aphansi chinichotlo. Kania Kathar rong isi kachikim kacherang kachedam ahut nangpasiksakdunlo. Ram pen longle thengpi sitame papi longledetlo. Puthot rong isi chepangrumpet pen kachedam mandu pharla ahem kachikim sitame nangphangno pi-etlo puta hadak arat atum nangpachinidun. Lake kedamtang Thangthang niphai 16 arni. Lasi ningdukpiklo, ajat le nanghoi nangthupet sitame netum ke labangso alongle along pen ke che-o thekthelo puta Kania Kathar arong arat atum ningjepon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum nanglangdunpo pusi ningthelo puta Kania Kathar arong asar ningjepon. Lapen DPOA spokesperson Ranjit Kramsa lapen chief person Bidya Sing Rongpi lapen ari asangho atum pen kaningje ke hemrit kephri ke keklem ke ningdukpiklo, kevangjilang arni Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen response ave le pute kachesong deng nangkokpo. Lapen double patta semardet aputhak SK Mondal atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ingsaivek nangji puta ningjepon. Diphu pen Sohel Ahmad, Inglongkiri abirta. Nelitum ke jo, pini arni ke kesung kevoi kephoi nangkela pulo, jo dak Kathar Mistri arong ke, Kania Kathar arong. Non pen le kedo kalilo, sarpi, phisar posar akai pen. Si non dak kedo. Ako non nang, laso pen dobom dobomlo, ron mei nangle, ron mei pen Kuki aron, Mizo aron, laso pen amatsi relief camp dokok pen, laso pen ta jo, kevang thekthe rai pu, non kevangji pu aphan ta, anke dak rong nangchikim pu seta, anke klem longle, dam longle, komatsi hem rit ta chikim thekthe rai. Ako non kedo pathir nang si, ako non ke nangchikim pu, aphi ke, hala Sanju Phangcho abang ke, ne nangtum alongle kali, netum alongle, nangtum apatta ke, patta kejoi, netum apatta si, ate nang, si, nangtum dak ke, ting anta, lo, lapen tractor along si thaplang, laso seta jo non nelitum ke kebi kethi sarpi sarpo pen. Laso tractor along kethaplang ateng si ke-endam, ke-endam si ako non ke pon ponpedet hai. Seta ponpe seta ke pahino laplo kepakrem pini ni masi kedo palur pala lo anke pino laplo. Seta anke patta si damlang ma, patta si dolang ma. Lasi nelitum ke dam athai ta avelo, do athai ta avelo. Anke konatsi ili ke kedamlang ma, nahok ta, nahok ke hem usan nahok ta longle ke bang cherai tang saidelo, aphrang pen cherai ajoine si non ta chevanglo, ako non ke bang komat ne kejor pu seta, jordet pu ta ho, seta kejordet pu seta, jinsu, ba pini ne ason avi, to ne nam detlo, seta nangthak kangku pu ta ningje kangke, amethang si lake nam mandang an ke, cherai longlap nangji. Aphrangsi Sanju Phangcho ke, ning mathalo, lasi, cherai ke nangpri laplo, lasi. Nelitum, nanglitum, ke atum seta, ke, nangji, nangchelangdun nangji, CM noi, EM noi, angkat seta, nelitum thon ajat ta nang, ahin pen na, ajat pen na seta, kedam lama, konatsi, ya thai ta, ya thai ta, Lasi neli ansi ningje ington ko. Tangte nanglitum along labangso alongle apatta ke. Ladak Ramseti ahavar nelitum kedocheng lapu ke ali anta lele pinlang. Halaso nelitum kedocheng ahut haladak Jok Bahadur pu Nepali atum do. Jok Bahadur idon don Bhime Nepali atum do. Atum do paprang Nepali atum si do paprang ko si ta nelitum le dun phelo laso ahut ali putuli ave pinlang. Asap o chanong kari pon rong anve lang nelitum kedo dam kethak dam rong kacheseng dam. Laso aphi nelitum ningkan kep, o kali ningkan pho throk dolo lapen. Anke la neli kedun thek muchot atum patta chekuri lo. Patta kuridet aphi. Non okoi thoi Kuki aron pen Arleng atum kebohong tangli long ke nelitum kachephere, la ron pulo pon nelitum ta ipran imun ke kachepayokji ke kenangsot amat nelitum aphan nangplung phulon tu aphan relief camp nangvan laplo la sorkar atum amat tu relief camp do nangkok lo laso kedo aphi nelitum dak relief camp kedo ningkan hini ne dolang laso aphi komatlo ne kejor abang nangjor pidetlo anke ako bang la non ron kejut mai kejut ahut. Itum ta iro methang iro methang bang adosra rong atum ne ke-o tanglong ke kedam long ta eke itum ta kedam nang pu. Ako bo aphi nelitum kedam thulo lata ako alam klang thorok ladak abang ke kedamtang alongle. Ladak ke ne kenam nungtang alongle lo pusi alangli men pano nangkok pu alangli sa sangyu kangyu si namdet. Pusi nelitum aphan ke nang thanglo alangli kachipi amohori atum. Lasi nelitum hem rit kerang nanglo. Laso kachikim kachirang ahem ansi ta nangphang hopilap. Laso pen aphi ako non alam si thupilo labang ke nelitum abang ke do thai masi kavelo laso alongle abang ke. Sonju Phangcho ajat le neli vi seta hadak neli pathilo seta nelitum ke laso alongle. Pini nelitum Democratic People and Organization Alliance asong pen nelitum nanghumrilo. Dak nanghumri pen theklonglo. Prai don nerkep ahem ke Sonju Phangcho alanglisi pen Gulap Terang atum nangthanlo. Bangso ahem, hemne jongre ahem pen danglok, hemcher hemplak pen danglok, hemtun kadokave ta phalangno pilak. Apotsi alangli laso keklem authority komatlo kipi, lake law aphan isi katanglo chini. Lasi law arideng en pen lason keklem abangphu aphan ke dak ke bisar nangji, alangliphan ingsai nangji. Lasi nelitum EPO asong ahin pen alanglitum aphan, nelitum sorkar aphan nelitum demand lo. Lapen adunthu abang ke alangli dak sarlar kadokave aphan ta langplot pensi lason keklem apotsi alangli adai chitu nangji. Lapen ladak kesung, kapasung vek arat atum aphan alangli dak ajanon ahem rit duntu kipi a property ke loss an aputhak ta alangli chipi nangpo pusi nelitum demand ponlo. Adunthu abang ke dak adunghet thana do, lake Manja thana do. Ladak Manja thana atum ta lason law and order situations nangklangrok along same alanglitum thangnat kelang nangdirat abang ke isi ningduklo. Lasi non abang ke laso aputhak sodak dak a-inquiry pado nangpo, lapen laso aputhak sodak kangsai dun nangji pusi nelitum law and order aputhak. Adunthu abang ke ladak 1973 aningkan pen alanglitum dak kachokuche, rong kachokim. Halaso arat atum aphan langplot pensi ladak kaprek atum alongle palat pidet abang ke lake ningduk meme angbong alam. Athe ilitum kedukdet keboidet arat atum abang ke konatlo kedam. Pini Karbi Anglong ahavar jongsi langdamlo pote keplang atum ahapre hapre hectare hectare longle kenam. Lapen keduk kelak arat atum alongle kelang kethi. Pini labang ingtonte. Bhari bhari arobor bagan kapuli pen danglok sungsui latum klemtu. Keduk atum abang ke alongle kelang arobor. Isai chuti kiji aphan nalo kedam. Ilitum abang ke jhum cultivation pensi ilitum kekereng. Ta jhum akheti an ta non keklem athai avelo athe latumsi namlaplo. Ihin jongsi langdamlo pulote latum non ladak Kania Kathar arat atum konatlo kedam. Ihin ke Tiger Project Singhason homosti ardo apu ihin Langroi Parai jongsi langdam ke Tiger Project. Ihin ke lapu ako Manja pen lapu apar le langdamlo pulote Wildlife Sanctuary. Ako lapu anung nang anat jongsi langdam ke apar le langdam ke Elephant Corridor konatlo lahai arat atum dam. Haladak jongsi alanglitum dam pusitame, haladak pen ako forest atum plunglipo. Jehetu ke alangtum birtang alongle along. Lason kibi ya abang ke lake ningduk tik alam. Apotsi keplang kangtangrak jakong kedo atum lason kachenek abang ke ningduk parpiklo. Lapen nelitum asong ahin pen tame latum aphan pinrem ponlo. Lapen mo kevangjilang apot lason kecheplang-ledetji aphan, keklem-ledetji aphan nelitum asong abang, Karbi Anglong havar along kedo-an arat atum aphan nelitum choningrilo, keplang kepi kadokave jakong kethe atum ta. Jongsi lason nangklembom, nangcheplangbom pulote nelitum asong pen abang ke lake hodai ta check and balance lapen nelitum chesong ponji, sodak pen nelitum kapkhe ponji lapen latum dorkar pulote nelitum FIR kadokave sitame nelitum pi ponji pusi pini DPOA asong ahin pen paklang ponlo nanglitum athengno.